Pensé que el roce de su mano era solo un juego de borrachos, hasta que sus labios chocaron contra los míos y el mundo se partió en dos. En esa noche de Madrid, con el eco de las sirenas rompiendo el silencio de nuestro piso, Antonio no jugaba, me estaba reclamando. Y yo, Javier, el que siempre huía de las sombras en mi pecho, me rendí al abismo que llevábamos conteniendo años. Mi vida en Madrid era un equilibrio precario, como caminar por el borde de la Gran Vía en hora punta, esquivando taxis y turistas que no ven lo que tienes debajo de la piel. Me llamo Javier, tengo 32 años, y llegué a esta ciudad hace una década huyendo de un pueblo en Castilla donde el sol quema la tierra, pero no las mentiras que te cuentan en la cena familiar. Trabajo en una agencia de publicidad, de esas que venden sueños enlatados a empresas que no los necesitan, y mi piso en Malasaña es mi refugio, un apartamento viejo con baldosas hidráulicas agrietadas y un balcón que da a un patio interior donde los vecinos gritan flamenco los fines de semana. No es lujo, pero es mío. O nuestro, porque hace 5 años Antonio se mudó conmigo, trayendo su maleta llena de camisas arrugadas y una risa que llenaba las habitaciones como humo de tabaco. Antonio es el tipo de hombre que hace que la gente se gire en la calle, alto, con el pelo negro revuelto como si acabara de salir de una pelea de bar, y ojos verdes que brillan con esa malicia juguetona que te hace dudar si te está tomando el pelo o si te está desnudando con la mirada. Venía de Sevilla, con acento andaluz que arrastra las eses como un secreto, y un trabajo freelance como fotógrafo que lo lleva a perseguir sombras en bodas y protestas. Al principio, era solo un compañero de piso, dividíamos el alquiler, las cervezas en el sofá viendo partidos del Real Madrid, y las noches en que uno de los dos llegaba tarde, oliendo a after y arrepentimiento. Pero Antonio jugaba. Siempre jugaba. Un codazo en las costillas cuando pasaba por detrás en la cocina, fingiendo que era un toro en la plaza de toros. Un abrazo que duraba un segundo de más después de una mala racha en el curro, su aliento cálido en mi cuello murmurando: tranquilo, cabrón, que el mundo no se acaba por un no. Y yo reía, porque ¿qué más podía hacer? Reír era mi armadura, la que me ponía cada mañana para no pensar en el vacío que me carcomía por dentro. Mi familia no sabe nada de eso, por supuesto. Llaman una vez al mes desde el pueblo, mi madre con su voz de radio católica preguntando si he encontrado una buena chica para sentar cabeza, mi padre gruñendo sobre el precio de la gasolina y cómo los jóvenes como yo estamos perdiendo el norte. Les digo que sí, que hay alguien, que todo va bien. Miento con la facilidad de quien ha practicado el arte de la evasión toda la vida. Porque en el fondo, sé lo que soy. O lo que sospecho. Desde que era un crío viendo a los chicos del equipo de fútbol en el vestuario, con sus cuerpos sudados y risas roncas, algo se removía en mí que no encajaba con las misas dominicales ni con las fotos de comunión. Pero Madrid es grande, anónima, y aquí uno puede ser un fantasma si quiere. Salgo con mujeres de vez en cuando, citas app que terminan en cafés insípidos y besos que no encienden nada. Es mi tapadera, mi coartada para no mirarme al espejo y admitir que el deseo que me quema no tiene curvas, sino ángulos duros y barbas de fin de semana. Con Antonio, era peor. O mejor, dependiendo de cómo lo mires. Él era el pegamento que mantenía mi fachada en pie. Nuestras noches eran rituales, vermú en la Latina, donde los meseros nos guiñaban el ojo por ser los guapos del barrio, y luego de vuelta al piso, con vinilos de Sabina girando en el tocadiscos viejo que encontramos en Rastro. Él se tumbaba en el sofá, descalzo, con una cerveza en la mano, y contaba historias de sus conquistas, ayer en la exposición, esa modelo catalana. Joder, Javier, me miró como si quisiera comerme vivo. Yo asentía, riendo, pero por dentro sentía un pinchazo, un celos que no tenía nombre. ¿Celos? No, imposible. Éramos amigos. Hermanos de piso. Él jugaba, y yo fingía que no me afectaba. Pero las grietas empezaron a aparecer en las pequeñas cosas. Una mañana de resaca, cuando me desperté con su brazo sobre mi cintura en el sofá, donde nos habíamos quedado dormidos viendo una película mala. Perdona, colega, murmuró, retirándolo con una sonrisa perezosa, pero sus dedos rozaron mi piel un segundo de más, y yo me quedé helado, el corazón latiendo como un tambor en Semana Santa. No dije nada. Nunca decía nada. Otra vez, en una fiesta en Chueca, ese barrio que late con luces neón y besos robados en callejones, él desapareció con un tipo tatuado y volvió al amanecer, oliendo a sudor y a algo prohibido. Fue una locura, dijo, desplomándose en mi cama porque la suya estaba ocupada por una de sus amigas. Durmió a mi lado,
su respiración rítmica, y yo no pegué ojo, contando las horas hasta que el sol entrara por la ventana y pudiera fingir que todo era normal. La presión venía de todas partes. En el trabajo, mi jefe, un cincuentón con corbata floja y ego inflado, me soltaba comentarios sobre casarte ya, Javier, que el reloj biológico no espera. En las cenas familiares virtuales, mi hermana menor, la única que intuía algo, me mandaba mensajes codificados: hermano, ¿estás bien? Mamá pregunta por qué no traes a nadie. Y Antonio, sin saberlo, avivaba el fuego. Sus juegos se volvían más íntimos, un masaje en los hombros después de un día de mierda, sus pulgares hundiéndose en mis músculos como si supiera exactamente dónde dolía. Relájate, Javi. Eres más tenso que un cura en un burdel. Reía, pero sus ojos se quedaban fijos en los míos un instante demasiado largo, y yo apartaba la mirada, murmurando excusas para irme a la ducha, donde el agua caliente lavaba el calor que subía por mi espina dorsal. Imaginaba cómo sería si cruzáramos esa línea invisible. ¿Sería como en las películas, un estallido de pasión que lo cambia todo? ¿O solo un desastre, con el reculando horrorizado y yo recogiendo los pedazos de una amistad que era lo único sólido en mi vida? Me callaba. Siempre me callaba. Porque en Madrid, ciudad de mil caras, uno aprende a enterrar lo que no encaja. Pero el silencio pesa, y el mío empezaba a asfixiarme. Las semanas se volvieron un ciclo vicioso. Antonio traía chicas al piso, o tíos, en las noches que fingía no notar, y yo me encerraba en mi habitación, escuchando los gemidos a través de la pared fina como papel de fumar. Una noche, después de que se marchara una morena de pelo corto, él entró en mi cuarto con una cerveza en la mano, aún con la camisa desabotonada. Javi, ¿por qué no sales más? Tienes ese rollo misterioso que vuelve locas a las tías. Se sentó en el borde de mi cama, demasiado cerca, y su rodilla rozó la mía. ¿O a los tíos? ¿Quién sabe? Lo dijo en broma, pero su voz tenía un filo, una pregunta disfrazada. Me reí, nervioso, y cambié de tema. Pero esa semilla se plantó, y creció en la oscuridad de mis pensamientos. Mi familia apretaba el tornillo. Mi madre llamó un domingo, justo cuando Antonio y yo estábamos desayunando tortas en la cocina, con el sol filtrándose por las persianas. Javier, tu prima se casa en junio. ¿Vendrás solo otra vez? Tu padre dice que pareces un ermitaño. Colgué con el estómago revuelto, y Antonio, que había oído todo, me dio una palmada en la espalda. Diles que tienes un novio secreto, a ver qué caras ponen. Bromeaba, pero sus dedos se quedaron ahí, presionando, y por un segundo juré que sentía su pulso acelerado contra mi piel. Me zafé, mascullando algo sobre el trabajo, y salí a correr por el Parque del Retiro, donde los runners anónimos me recordaban que uno puede huir, pero no del todo. El desprecio sutil de la sociedad no ayudaba. En el metro, vi a un par de chicos besándose en un rincón, y un viejo a mi lado murmuró maricones, escupiendo la palabra como veneno. En el curro, un cliente homofóbico canceló un contrato por temas éticos después de ver una campaña con diversidad. Y en casa, Antonio jugaba a ser el hermano mayor, pero sus toques se volvían eléctricos, cargados de algo que ninguno nombraba. Una tarde de lluvia, cuando el cielo de Madrid se abrió como una herida, nos quedamos atrapados en el piso. Él puso una película antigua, algo de Berlanga con diálogos afilados, y se acurrucó contra mí en el sofá, su cabeza en mi hombro. Hace frío, cabrón, dijo, y su mano se deslizó por mi muslo, casual, pero no mi cuerpo traicionó mi mente, el calor subió, traidor, y me aparté bruscamente, yendo a la cocina por agua. Él no dijo nada, pero el silencio entre nosotros se volvió espeso, como el humo de un cigarro apagado a medias. Empecé a beber más, solo, en bares de Malasaña donde los camareros no preguntan. Una noche, volví tarde y lo encontré despierto, fumando en el balcón. ¿Estás jodido, Javi? ¿Qué te pasa? Quise contárselo todo, el peso de la familia, el vacío en el pecho, el modo en que su risa me destrozaba. Pero las palabras se atascaron, y solo dije nada, el curro. Él suspiró, apagó el cigarro y me abrazó, fuerte, su cuerpo duro contra el mío. Somos tú y yo contra el mundo, ¿recuerdas? Asentí, enterrando la cara en su cuello, inhalando su olor a colonia barata y a hombre. Esa noche soñé con él, un sueño que me dejó sudado y culpable al amanecer.
La densa atmósfera se acumulaba como nubes de tormenta sobre la sierra. Yo sacrificaba pedazos de mí mismo cada día, una sonrisa falsa en la cena familiar, una cita inventada para mi jefe, un está bien cuando Antonio preguntaba si todo iba bien. Él, ajeno o no, seguía jugando, un beso en la mejilla que rozaba la comisura de mis labios, un te quiero, hermano, que sonaba a promesa rota. Me sentía como un animal enjaulado, rozando las rejas hasta sangrar, pero sin fuerzas para romperlas. Y el dolor se volvía rutina, un latido sordo que me recordaba que vivir a medias era peor que no vivir. Entonces llegó la noche que lo cambió todo. Era viernes, finales de octubre, cuando Madrid se tiñe de hojas secas y promesas de invierno. Habíamos quedado con amigos en un bar de Huertas, de esos con mesas pegajosas y jazz en vivo que te hace creer en finales felices. Bebimos demasiado, gin tonics que bajaban como fuego líquido, risas que tapaban el vacío. Antonio estaba en su elemento, coqueteando con todo el mundo, una camarera con tatuajes, un turista rubio que no entendía el acento, pero sus ojos volvían a mí una y otra vez, como imanes. Ven, Javi, baila conmigo, dijo, arrastrándome a la improvisada pista entre mesas. Su cuerpo contra el mío, moviéndose al ritmo de un saxofón ronco, y por primera vez no me aparté. Sentí su erección contra mi cadera, casual o no, y el mundo se inclinó. Salimos tambaleándonos, el aire fresco de la noche golpeándonos como una bofetada. Vamos a casa, murmuró, su brazo alrededor de mi cintura, guiándome por las calles empedradas. El piso estaba a 10 minutos, pero el camino se estiró como goma. En el portal, con el ascensor roto como siempre, subimos las escaleras en silencio, su mano en mi espalda baja, presionando. Entramos, cerré la puerta, y él se volvió hacia mí, los ojos brillantes de alcohol y algo más oscuro. ¿Javi? No terminó la frase. Me empujó contra la pared, sus labios en los míos, duros, urgentes, sabiendo a lima y desesperación. No era un juego. Era un hambre que había estado latente, royéndonos desde dentro. Me quedé paralizado, el corazón martilleando, mi cuerpo respondiendo antes que mi mente. Le devolví el beso, torpe, hambriento, mis manos en su pelo, tirando. Caímos en el sofá, ropa amontonándose en el suelo, sus gemidos en mi oído como oraciones prohibidas. Fue crudo, real, uñas en la piel, mordidas que dejarían marcas, el sudor mezclándose con el olor de nuestra casa. Pero en medio del frenesí, la duda irrumpió como un cuchillo. ¿Era esto lo que quería? ¿O solo el alcohol hablando por nosotros? Cuando terminó, jadeantes, él se apartó, encendiendo un cigarro con manos temblorosas. Joder, Javi. ¿Qué hemos hecho? No respondí. Me vestí en silencio, el peso del mundo cayéndome encima. Salí al balcón, el frío de Madrid mordiéndome la piel desnuda, y vomité en la calle de abajo. No por el alcohol. Por el terror de lo que acababa de romperse. El amanecer trajo la resaca peor de mi vida, no la de cabeza, sino la del alma. Antonio se levantó tarde, con ojeras que lo hacían parecer 10 años mayor, y se sirvió un café sin mirarme. Sobre lo de anoche, empezó, pero yo lo corté. Fue un error. Olvídalo. Mi voz sonó hueca, como si perteneciera a otro. Él asintió, pero sus ojos, esos ojos verdes que siempre jugaban, ahora estaban nublados, perdidos. Ese día, el piso se convirtió en un campo minado, silencios que duraban horas, miradas esquivas en la cocina, el tocadiscos mudo por primera vez en meses. El secreto se pudría dentro de mí como fruta madura. No podía comer, no podía dormir. En el trabajo, garabateaba campañas que no tenían sentido, mi jefe frunciendo el ceño, ¿estás bien, Javier? Pareces un fantasma. Mandé un mensaje a mi hermana, la única confidente, necesito hablar. Es grave. Ella respondió al instante, ven al pueblo. Mamá no está. Pero ir al pueblo significaba enfrentar el pasado, y yo ya tenía suficiente con el presente desmoronándose. Antonio intentó arreglarlo a su manera, cocinó paella una noche, como en sus días sevillanos, y puso música de flamenco suave. Somos amigos, Javi. Lo que pasó fue el alcohol. No cambia nada. Pero cambiaba todo. Cada vez que rozaba mi brazo accidentalmente, sentía el eco de su boca en la mía.
Y él, notándolo, se volvía distante, salía más, volvía con olor a perfume ajeno, sus risas en el teléfono con amigos que no nombraba. Una noche, lo oí en su habitación con alguien, un gemido masculino, inconfundible, y el celos me ahogó como bilis. Salí corriendo al retiro, sentándome en un banco bajo la luna, preguntándome si merecía esto, un amor no dicho que me devoraba vivo. La familia entró en escena como un huracán. Mi madre llamó de nuevo, esta vez con voz de ultimátum: Javier, tu padre está enfermo. Ven a casa para Navidad. Y trae a esa novia tuya, o empezaremos a pensar que algo no va bien. Colgué temblando, y Antonio, que entraba en ese momento, lo oyó todo. Diles la verdad, dijo, su voz baja, casi suplicante. ¿Qué verdad? Que soy un maricón que se acuesta con su compañero de piso. Las palabras salieron como veneno, y su cara se descompuso. No lo digas así. No eres. Pero lo era. Y él lo sabía. El turning point llegó una semana después, en una cena improvisada con amigos comunes. Estábamos en un restaurante de la Latina, mesas largas y vino tinto fluyendo como sangre. Alguien sacó el tema de las relaciones: Antonio, sigues con esa fase de, soy libre como el viento. Él rió, pero su mirada se clavó en mí. Sí, pero a veces el viento se cansa de soplar solo. El silencio cayó como plomo. Un amigo, borracho, soltó: venga, contadnos. ¿Hay algo entre vosotros dos? Siempre tan pegados. La risa general fue un cuchillo. Antonio palideció, y yo sentí el mundo derrumbarse. Es broma, no, murmuró alguien, pero el daño estaba hecho. Salí del restaurante como un ladrón, caminando sin rumbo por las calles, la lluvia empezando a caer en finas agujas. Llegué al piso empapado, y él ya estaba allí, esperándome en la cocina con una botella de whisky abierta. Javi, tenemos que hablar. No quería. Quería huir, enterrarlo todo. Pero el agotamiento me venció. Me senté, y las palabras brotaron: el pueblo, la familia, los años fingiendo, el modo en que sus juegos me habían roto por dentro. Te quiero, Antonio. No como amigo. Y eso me está matando. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, y él se arrodilló frente a mí, tomando mis manos. Yo también. Joder, desde el primer día. Pero tenía miedo. De ti, de mí, de todo este puto país que nos juzga antes de respirar. Lloramos juntos, un llanto catártico que limpió años de polvo. Pero el alivio duró poco. No puedo, dije, apartándome. Mi familia. El trabajo. Todo se derrumbará. Él asintió, herido, pero entendiendo. Esa noche dormimos en camas separadas, el piso más vacío que nunca. El silencio posterior fue un limbo peor que el infierno. Días se convirtieron en semanas donde coexistíamos como extraños en nuestra propia casa, buenos días murmurados en la cocina, facturas pagadas en silencio, el balcón abandonado porque el humo de sus cigarros ahora me ahogaba. Antonio salía todas las noches, regresando al alba con excusas que no pedía. Yo me hundía en el trabajo, aceptando horas extras para no volver temprano, para no enfrentar el vacío que habíamos cavado entre nosotros. Pero Madrid no deja que huyas para siempre. La ciudad conspira, te empuja de vuelta a los rincones donde duele. Una tarde, en una exposición fotográfica en el Círculo de Bellas Artes, Antonio había insistido en que fuera, por los viejos tiempos, lo vi. Estaba allí, charlando con un grupo de artistas, su risa resonando como un eco traidor. Me acerqué, atraído como polilla a la llama, y él me vio. Sus ojos se iluminaron un segundo, antes de apagarse. Javi. ¡Qué sorpresa! Hablamos de tonterías, el tiempo, las fotos en la pared que capturaban momentos robados de intimidad ajena. Pero bajo la superficie, la corriente rugía. Salimos juntos, por inercia, caminando por Alcalá hasta un bar con terrazas caldeadas. El vino aflojó las lenguas. Te echo de menos, confesó él, su voz ronca. No como amigo. ¿Cómo? Todo. Mi corazón se contrajo, un puño apretado. Yo también. Pero no puedo, Antonio. Mi madre me llamó ayer. Quiere que vaya a casa para Acción de Gracias.
dice que papá empeora. Él tomó mi mano sobre la mesa, un gesto público que me aterrorizó y excitó a partes iguales. Diles. Sé valiente por una vez. Reí amargamente. ¿Valiente? Como tú, ¿eh? El que huye a bares para no enfrentar lo que siente. Herí, y lo vi en su cara, el dolor crudo, como un corte fresco. Se levantó abruptamente, tirando unas monedas en la mesa. Tienes razón. Soy un cobarde. Desapareció en la multitud, dejándome solo con el regusto metálico del arrepentimiento. Esa noche, en el piso vacío, busqué sus cosas, una foto nuestra en Sevilla, sonriendo como idiotas, su colonia en el baño, que rocié en mi almohada como un adicto. Me masturbé pensando en él, odiándome después, el orgasmo vacío como un eco. La presión familiar escaló. Mi hermana vino a Madrid un fin de semana, instalándose en el sofá con maletas de preocupaciones. Javi, mamá llora por las noches. Dice que te estás perdiendo. Cenamos en un mesón de Chamberí, con Antonio uniéndose por cortesía, la tensión tan densa que se podía cortar con cuchillo. Él se esforzaba, chistes andaluces, brindis por la familia elegida. Pero mi hermana notaba, sus ojos astutos pasando de uno a otro. Hay algo aquí, ¿verdad? Negamos, pero ella insistió después, cuando él se fue a su cuarto. Es él, ¿no? El que te hace brillar. Rompí entonces, contándoselo todo en susurros, el beso, el miedo, el amor no dicho. Ella me abrazó, fuerte. Eres mi hermano. Y eres gay. Punto. Diles a ellos, o yo lo haré. El pánico me invadió. Llamé a mis padres esa noche, desde el balcón, con Madrid rugiendo abajo. Mamá, papá. Tengo que deciros algo. Las palabras se atascaron, pero salieron, soy gay. Hay alguien. No es una mujer. Silencio al otro lado, un abismo. Mi madre sollozó, Dios mío, Javier, ¿qué hemos hecho mal? Mi padre colgó sin una palabra. Mi hermana me consoló, pero el daño estaba hecho. Antonio, oyéndolo todo desde la puerta, entró y me abrazó sin pedir permiso. Lo has hecho. Estoy orgulloso. Dormimos juntos esa noche, no haciendo el amor, solo durmiendo, su calor un bálsamo contra el frío que se instalaba en mi pecho. Pero la confesión no resolvió nada, lo complicó. Mi madre bombardeó con mensajes, oraciones, consejos de curas, vuelve a casa, hijo, y lo arreglaremos. Mi padre, silencio radio. En el trabajo, rumores, alguien había oído, el chisme volaba como pólvora en la agencia. Mi jefe me llamó, Javier, eres bueno, pero esto. Los clientes conservadores. No me despidió, pero el mensaje era claro. Y Antonio, ahora que el secreto estaba fuera, se volvía posesivo, celos cuando salía con amigos, discusiones por nada. No puedes seguir fingiendo que somos solo roommates. No finjo. Tengo miedo, joder. La ciudad se sentía hostil. Caminatas por Gran Vía donde las miradas pesaban, bares donde antes reíamos ahora cargados de juicios implícitos. Una noche, en Chueca, el corazón latiendo de la comunidad, intentamos una cita real, manos entrelazadas en un café, besos en un callejón. Fue liberador, eléctrico. Pero al volver, una llamada, mi prima, la que se casaba, cancelando mi invitación. La familia está dolida. No queremos escándalo. Colgué, y el llanto vino, un sollozo que sacudió mi cuerpo. Antonio me sostuvo, murmurando lo superaremos, pero en sus ojos vi el mismo miedo que me carcomía. El clímax se gestó en Navidad. Decidí ir al pueblo, no solo, sino con él. Si vamos a hacerlo, lo hacemos bien, le dije. Él aceptó, pálido pero resuelto. El viaje en tren fue un purgatorio, silencios, manos rozándose en el asiento, el paisaje de Castilla pasando como un veredicto. Llegamos al atardecer, la casa familiar con luces parpadeantes y olor a cordero asado. Mi madre abrió la puerta, sonrisa congelada al ver a Antonio. Es un amigo, balbuceé. La cena fue un campo de minas, preguntas evasivas, cubiertos tintineando como alarmas.
Mi padre, demacrado por la enfermedad, miró a Antonio con ojos de acero. Dime, muchacho, ¿qué eres para mi hijo? Antonio tragó saliva, su mano bajo la mesa apretando la mía. Soy el hombre que ama a Javier. Y él me ama a mí. El silencio fue ensordecedor. Mi madre se levantó, cruzándose de brazos. Esto es una abominación. Salid de mi casa. Mi padre asintió, voz ronca, no traigas vergüenza a esta familia. Las palabras me golpearon como puñetazos. Grité entonces, todo el dolor acumulado, vergüenza. La vergüenza es fingir 30 años para complaceros. Os quiero, pero no así. Antonio me arrastró fuera, al frío de la noche castellana, donde nevaba suave, como lágrimas del cielo. Condujimos de vuelta a Madrid en su coche viejo, lágrimas congeladas en las mejillas. No hablamos mucho, no hacía falta. Al llegar, nos derrumbamos en la cama, haciendo el amor con una urgencia desesperada, como si fuera la última vez. Sus besos eran disculpas, mis caricias promesas. No te arrepientas, murmuró él contra mi piel. Nunca, respondí, y por primera vez, lo creí. Los días post-Navidad fueron un torbellino de consecuencias. Mi teléfono no paraba, mensajes de tíos lejanos con versos bíblicos, primos que me borraban de grupos familiares, mi hermana la única luz, llamando desde el pueblo, están en shock, pero mamá pregunta por ti. Dale tiempo. Tiempo. La palabra se volvió mi enemiga. En el piso, Antonio y yo nos aferrábamos el uno al otro como náufragos, desayunos en la cama, paseos por el Madrid vacío de enero, donde la Puerta del Sol parecía un escenario abandonado. Hicimos el amor en todas las habitaciones, reclamando el espacio que habíamos perdido, sus susurros en mi oído, eres mío, Javi, para siempre, un antídoto contra el veneno familiar. Pero el precio se cobraba. En el trabajo, una reunión clave, presentaba una campaña para una marca de licores, y el cliente, un empresario de derechas con crucifijo al cuello, me miró de reojo. He oído cosas, Javier. Nada personal, pero... ¿Estás estable? Mi jefe intervino, pero el contrato se evaporó. Es temporal, me dijo después, pero ambos sabíamos la verdad, ser gay en la España de 2025 aún era una marca en la frente para algunos. Antonio, freelance como era, perdía gigs, no quieren un fotógrafo, problemático, en bodas católicas. Ríamos amargamente, pero el dinero escaseaba, y el alquiler se volvía un monstruo. La sociedad no era sutil. En el supermercado de Montera, una vecina chismosa me lanzó, cuidado con quien traes a casa, que el pecado contamina. En el metro, un grupo de adolescentes nos miró, uno murmurando maricas lo suficientemente alto. Antonio apretaba mi mano, desafiante, pero yo sentía la erosión, el desgaste de ser el otro en una ciudad que presumía de tolerancia pero aún escupía veneno en los márgenes. Noches de insomnio, yo mirando el techo, preguntándome si valía la pena, el amor de Antonio era fuego, pero ¿quién era yo sin mi familia, sin la ilusión de normalidad? Él lo notaba, y respondía con gestos, una cena romántica en el Ateneo, velas y cava robado de una boda que cubrió, un tatuaje improvisado en su antebrazo, mi inicial entrelazada con la suya, que mostró orgulloso en un bar de lavapiés. Esto es real, Javi. Nosotros lo somos. Y por momentos, lo era. Caminábamos por el jardín botánico, besándonos bajo invernaderos húmedos, planeando un futuro, mudarnos a Barcelona, quizás, o Sevilla para él. Pero el pasado tiraba, un ancla oxidada. Mi madre rompió el hielo en febrero, una carta en papel de carta amarillento, llegada como un fantasma. Hijo, rezo por ti. El cura dice que es una fase, una confusión de la ciudad. Vuelve solo, y lo olvidaremos. La leí en voz alta a Antonio, y él se enfureció, olvidar. Como si fueras un error. Rasgué la carta, pero las palabras se clavaron. Llamé a mi hermana, diles que no soy una fase. Que soy feliz. Ella suspiró, lo intentaré, pero papá. Está peor. El cáncer avanza. La culpa me devoró. Visité al pueblo solo, un viaje de expiación. Mi padre yacía en la cama, huesudo, ojos hundidos. Hijo, croó, no quiero verte así. Pero... El señor. No terminó.
Mi madre rezaba en la cocina, rosario en mano. Perdóname, le dije, y ella me abrazó, rígida al principio, luego suave. Te perdono. Pero cambia. Salí de allí roto, conduciendo de noche por carreteras vacías, lágrimas nublando el parabrisas. Antonio me esperó despierto, y lloré en su pecho hasta el amanecer. No puedo perderlos, sollocé. No los perderás. Pero no te pierdas a ti. El equilibrio se rompía. Discusiones estallaban por nimiedades, él queriendo salir del armario en redes, yo pidiendo discreción. Eres un hipócrita, gritó una noche, tirando un vaso contra la pared. Tú, que jugabas conmigo como un gato con un ratón. Me dolió, porque era verdad. Y tú, que huías cada vez que tocaba el fondo, respondí. Nos separamos esa noche, él en el sofá, yo en la cama, el piso un cementerio de recuerdos. Pero el amor no muere fácil. Al día siguiente, él cocinó desayuno, disculpándose con ojos rojos. No quiero perderte, Javi. Eres mi hogar. Nos reconciliamos en el suelo de la cocina, cuerpos enredados, risa mezclada con lágrimas. Decidimos terapia, un psicólogo en Chueca, especializado en parejas LGBT, que nos obligó a desentrañar las capas. Antonio, tu juego era una máscara para el miedo al rechazo, dijo. Javier, tu silencio era protección, pero también prisión. Sesiones duras, donde llorábamos, gritábamos, sanábamos. La sanación vino lenta. Mi familia cedió un poco, una llamada de mi madre para mi cumpleaños, voz temblorosa, felicidades, hijo. Te quiero, pase lo que pase. No mencionó a Antonio, pero era un paso. En el trabajo, un nuevo jefe, gay él mismo, me ascendió, diciendo la diversidad vende, Javier. ¿Sé tú? Antonio consiguió un contrato grande, fotografiando una campaña queer para una marca de ropa. Celebramos en el balcón, con Madrid a nuestros pies, luces como estrellas caídas. No era perfecto. Las noches de duda volvían, ecos de juicios pasados. Pero aprendimos a navegarlos, hablando, tocándonos, recordándonos que el amor no es un juego, sino una elección diaria. Antonio dejó de jugar, yo dejé de huir. Primavera en Madrid trajo renacimiento, o al menos la ilusión de él. Los jacarandas florecían en violetas furiosos por las calles de Salamanca, y nosotros, Antonio y yo, intentábamos florecer con ellos. Mudamos el piso, un apartamento más grande en Lavapiés, con vistas a un patio de artistas y vecinos que saludaban con guiños cómplices. Empaquetamos las cajas juntos, riendo de fotos antiguas, él con bigote postizo en una fiesta, yo con el pelo teñido de azul en una rebelión juvenil. Mira lo que éramos, dijo, besándome el cuello. Y mira lo que somos. La rutina se asentó como un río manso. Mañanas de café compartido, él editando fotos en su estudio improvisado, yo en la agencia remota desde el salón. Tardes de paseos por el Prado, deteniéndonos ante los goyas oscuros que reflejaban nuestras sombras pasadas. Caprichos, murmuraba Antonio, como los nuestros. Noches de cine en el sofá, su cabeza en mi regazo, mis dedos enredados en su pelo. Hacíamos el amor con la lentitud de quienes han aprendido a saborear, no a devorar, besos que duraban minutos, exploraciones que eran mapas de perdón. Pero el pasado no suelta fácil. Mi padre empeoró, y el hospital en Toledo se volvió un peregrino semanal. Viajaba solo al principio, pero Antonio insistió, soy tu familia ahora. La primera visita fue tensa, mi madre nos miró como a intrusos, mi padre en la cama, tubos serpenteando su cuerpo. Gracias por venir, croó él a Antonio, un gesto mínimo pero monumental. Hablamos poco, del tiempo, del Madrid, pero al salir, mi madre susurró, es buen chico. Cuídalo. Lágrimas en sus ojos, y en los míos. Antonio pagó su precio también. Su familia en Sevilla, más abierta pero no inmune, lo bombardeó con preguntas, ¿es serio? No es una aventura. Él respondió con fotos nuestras, besos en primer plano, desafiante. Sí, es serio. Es mi vida. Su madre, una sevillana de fuego, vino a visitarnos en Pascua, trayendo jamón y dudas. Cenamos en el nuevo piso, ella escudriñándonos, ¿sois felices? Asentimos, y ella sonrió, a regañadientes.
Entonces, bendito sea. Se fue con un abrazo para cada uno, y Antonio lloró después, aliviado. La sociedad, esa bestia caprichosa, nos probaba. Una manifestación en Sol por derechos LGBT, marchamos, banderas arcoíris ondeando, cánticos que vibraban en el pecho. Pero contra manifestantes gritaban pecado, y una botella voló, rozando mi hombro. Antonio me sacó de allí, furioso, esta ciudad nos ama y nos odia a la vez. En el bar después, con amigos de la comunidad, parejas como nosotros, historias de resiliencia, brindamos por la victoria pírrica. Sobrevivimos, dijo un chico con piercing en la ceja. Eso es ganar. En el trabajo, mi campaña queer para una app de citas explotó, viral en redes, elogios de influencers, pero también trolls anónimos, maricón traidor a la familia. Bloqueé, ignoré, pero dolía. Antonio capturó la esencia en fotos, nosotros en el retiro, manos entrelazadas bajo cerezos, serie que vendió a una galería. Arte de la verdad, tituló. La inauguración fue un triunfo, flashes, aplausos, un beso robado en el podio que hizo historia en Instagram. Sin embargo, las grietas internas persistían. Yo recaía en viejos hábitos, mentiras blancas a colegas curiosos, pánico en cenas familiares virtuales. Antonio lo notaba, y dolía. Sigues avergonzándote, acusaba. No es vergüenza. Es supervivencia. Discusiones que terminaban en sexo reconciliador, pero el ciclo cansaba. La terapia ayudó, define tus límites, nos dijo el psicólogo. El amor no borra el trauma, lo integra. El verano llegó con calor sofocante, y con él, una crisis. Antonio recibió una oferta, fotógrafo en una revista queer en Barcelona. Es un sueño, dijo, ojos brillantes. Pero. ¿Vienes conmigo? Mi corazón se hundió. Mi carrera en Madrid despegaba, mi familia, aún frágil, necesitaba mi presencia. No puedo dejar todo. Herida en su mirada, un abismo abriéndose. Entonces, ¿qué somos? Un capítulo madrileño. Pasamos noches en vela, debatiendo, él queriendo libertad, yo anclado al pasado. Te amo, pero no puedo seguir siendo tu segundo plato, soltó finalmente. La ruptura inminente me aterrorizó. Salí solo a correr por la casa de campo, el sol quemando mis dudas. ¿Perderlo? Imposible. Volví y lo encontré empacando, lágrimas silenciosas. No te vayas, supliqué, arrodillándome. Hagamos que funcione aquí. Hablamos hasta el alba, compromisos, visitas a Barcelona, mi promesa de buscar ascensos remotos. Él se quedó, pero la semilla de duda germinó. Otoño trajo madurez. Mi padre falleció en septiembre, un adiós quieto en el hospital. El funeral fue un ritual de hipocresía, familia distante, murmullos sobre el estilo de vida que lo estresó. Antonio estuvo a mi lado, mano firme, y mi madre, rota, lo abrazó después, gracias por cuidarlo. Heredé la casa del pueblo, un fantasma que vendí rápido, el dinero un colchón para nuestro futuro. Curamos en capas. Viajes cortos, Sevilla para su familia, que nos recibió con tapas y aceptación tentativa. Noches de escritura, yo un diario de mis miedos, él un álbum de fotos de nosotros. La comunidad nos envolvió, un club de lectura LGBT en la noche, donde compartíamos historias que sanaban. No era euforia constante, sino paz ganada. Antonio dejó de ser el jugador, se volvió mi compañero real. Yo dejé de ser el silencioso, hablé, reclamé espacio. Invierno de nuevo, pero esta vez con armadura. Madrid nevado nos encontró más fuertes, el piso en Lavapiés un nido de rutinas amorosas, cenas de potaje que Antonio cocinaba con especias andaluzas, maratones de series en Netflix con palomitas saladas de lágrimas ocasionales. Habíamos sobrevivido lo peor, familia, trabajo, sociedad, y ahora cosechábamos los frutos amargos dulces de la resiliencia. Mi madre visitó en Reyes, sola, con una maleta pequeña y ojos cautelosos. La recibimos con torrijas y abrazos tentativos. Paseamos por el retiro, ella preguntando sobre tu Antonio, voz suave como nieve. Es bueno contigo, concedió, y en un banco bajo los sauces, admitió, rezo diferente ahora. Por vuestra felicidad. Lágrimas compartidas, un puente frágil pero real.
Se fue prometiendo volver, y Antonio bromeó, tu suegra me quiere más que tú. Profesionalmente, el viento soplaba a favor. Mi agencia lanzó una serie de spots inclusivos, yo al frente, y el backlash fue mínimo comparado con el buzz positivo. Entrevistas en Podcast Queer, donde conté fragmentos de nuestra historia, el beso en la pared, el rechazo familiar, el amor que renació. No es un cuento de hadas, dije. Es una guerra ganada día a día. Antonio documentó todo en un blog fotográfico, Sombras Madrileñas, que ganó seguidores fieles. Pero la vida no regala trofeos sin espinas. Antonio recayó en viejos demonios, una noche de fiesta en Malasaña, bebió demasiado, coqueteó con un bailarín en un club. Volvió tarde, oliendo a culpa, y confesó, fue nada, pero... El juego me llama cuando dudo. Herido, lo eché del piso esa noche, él durmiendo en el coche. Al amanecer, entró arrodillado, no soy ese hombre ya. Déjame demostrarte. Lo perdoné, pero con condiciones, más terapia, honestidad brutal. Aprendimos que el amor es músculo, se fortalece con uso, se atrofia con negligencia. La sociedad evolucionaba con nosotros. Una ley nueva ampliaba protecciones para parejas del mismo sexo, y marchamos en la Pride, no como novatos, sino como veteranos, camisetas con amor sin fronteras, besos públicos que desafiaban miradas. Un Eclair gritó, pero un círculo de aliados lo ahogó en aplausos. Esto es Madrid, dijo Antonio, sudado y radiante. Nuestra Madrid. Personalmente, exploramos un crucero por el Mediterráneo, solos, donde el mar nos lavó dudas. Él me enseñó a surfear en Cádiz, riendo cuando caí, yo le leí poesía de Lorca en la playa al atardecer, voces entrelazadas con olas. Regresamos cambiados, tatuados con anclas en las muñecas, símbolo de no hundirnos más. Mi hermana se casó en primavera, y fuimos, Antonio de testigo, yo dando el discurso, lágrimas de alegría genuina. La familia asistió a medias, tíos curiosos, primos jóvenes que nos miraban con envidia. Mi madre bailó con él una rumba torpe, y susurró, me alegro por vosotros. Progreso, no perfección. El clímax de nuestra sanación llegó en verano, Antonio propuso, no con anillo, sino con una foto ampliada nuestra en el balcón del viejo piso, enmarcada. Cásate conmigo, Javi. No por papeles, sino por promesa. Lloré, sí, y dije que sí en el puente de Toledo, con el Tajo testigo. Planeamos una ceremonia pequeña en Sevilla, su tierra, con amigos y familia selecta. Pero el precio persistía. Mi madre dudó en venir, el pueblo habla. La convencí, ven por mí. Asistió, sentada al fondo, aplaudiendo al final con manos temblorosas. Antonio's familia bailó flamenco hasta el alba, y nosotros, centro del círculo, nos besamos bajo guirnaldas de luces. No todo era rosa. Discusiones por dinero, el piso nuevo necesitaba reformas, celos residuales cuando él cubría eventos con modelos guapos. Pero hablábamos, resolvíamos, crecíamos. 2 años después, el ciclo se asentó en equilibrio. Madrid nos moldeó, cicatrices visibles, pero también músculos nuevos. El piso en Lavapiés era hogar pleno, paredes con fotos nuestras, viajes a Marruecos, cenas con amigos, el balcón con macetas de albahaca que Antonio regaba religiosamente. Profesionalmente, yo dirigía mi propio equipo en la agencia, campañas que celebraban diversidad sin pedir permiso. Antonio exponía en galerías europeas, su serie Líneas Cruzadas, inspirada en nosotros, aclamada por capturar el drama íntimo del amor prohibido. Vendimos la primera edición firmada, el dinero para un fondo de nuestra vida. Familia, mi madre visitaba mensualmente, trayendo dulces del pueblo y preguntas sobre nietos que esquivábamos con humor, adopta un perro, mamá. Se unió a un grupo de padres de hijos LGBT, volviéndose activista tímida. Mi hermana tuvo un bebé, y fuimos tíos devotos, Antonio cambiando pañales con gracia sevillana. La sociedad, participábamos en talleres, hablando en escuelas sobre aceptación. Un chico nos escribió, vuestra historia me salvó. Lloramos leyéndolo, recordando nuestro abismo. Desafíos menores, una mudanza a un piso con jardín, celos cuando yo trabajaba tarde. Pero el amor maduro era esto, elección diaria, no pasión ciega. Hoy, 5 años desde esa noche en Madrid, miro a Antonio durmiendo a mi lado, su pecho subiendo rítmico,
y me pregunto, ¿valió el dolor? Sí. 1000 veces. No somos héroes de película, somos hombres comunes, con arrugas prematuras y risas fáciles, caminando de la mano por una ciudad que nos vio nacer de nuevo. La familia se reunió en Navidad pasada, mi madre, su hermana, el bebé gateando. Brindamos por ausentes, por lecciones. Antonio cocinó gambas al pil pil, y bailamos un pasodoble torpe en el salón. El futuro, viajes planeados, quizás un hijo adoptado. Pero por ahora, basta con esto, tú y yo, contra el mundo que ya no nos asusta tanto. ¿Y si no hubiéramos cruzado la línea? Habríamos sido fantasmas. Ahora, somos vivos. Carne, hueso, amor. Y eso, en el fondo, es la única verdad que importa.